Assalamu alaikum aziz dostlar. Ne? Lüks maşın pazarına da geldik. Volkswagen maşını var eken 2022 dedi. Kança jürülgen bu? 3,5. 3,5 mın jürülgen. Radnoy kraskısı o ya? Декабрь 25'inde келді. Ал титан ве диски де. Родной ма? Өзгерттіңіз, е? Бұны ұзындығы қандай болады? Объемы қандай бұның? Объем 1.6 ұзындығы. Ұзындығы белгісіз, объем 1.6. 100-ге қанша жетеді? 100-ге қалай жетеді? 9-10 жетеді. 9-10 жетеді. Ал ценасы қалай бұның енді, аға? 280. Жүрісілері бізде машинадан басқаша ма я бір дей ма? Мың есе тәуір ма? Неяқтан көрсетті ғой енді Алян. Сұраймыз енді. Алды да үлкені ене. Сырттан қарағанда кішкентай көрінеді да. Ішке келген бірақ. Я мен кімес мен. Қалама ма? Қайда қанша екен ғой қойшы? Қанша болады? Наққа 270-ге. Наққа 270-ге болады, е? Салоннан сондай болып кетті да. Қанша екен? 280 айтады. Метан жоқ қой. Метан енді. Телефон нөміріңіз? 97 639 07 77. Матис сұрағалаға Матис машина 2015, е? 2015. Жүрілгені қанша? 122. Краска бар ма? Краска жоқ. Краска жоқ, е? Балон алмастыру керек. Метаны? Метаны бар. 65-лік метаны бар. Салон системасы нормально. Қанша айтамыз аға бұған? 60 айтамыз. 60 айтамыз, келісімді ғой, е? Келісім. Қай жердің машина? Люкс. Люкс машина. Телефон нөмірлеріңіз? 93. 366. 74. 34-20. Ақтау. Ақтау Роман, Бебеш. Ақтау. Алматы сен келай. Никсе 2 сұрағаларға, Никсе 2 машинасы 2015, е? 2015. Жүрілгені қанша? 150. 2000 жүрілген дейтіне. 150. Метаны? 100-лік метаны бар екен. Қай жердің машина аға? Тахаташтікі. Краска бар ма? Краска. Майда шиде. Майда шиде краскілері бар дейді. Қанша айтамыз енді бұған аға? 80 айтамыз. 80 айтамыз. Келісімлі ғой, а? Договорға? Ондай неге жоқ, а? Вариантқа дегендей. Салон состояниесі қалай? Салон состояниесі нормально. Болатын жер қанша? Келісімді ғой, иә? Телефон номер? 91-лік. 91-лік? 390. 15-75. Ал Лада сұрағаларға Лада машинасы. Неше жылы? 15. 2015. Моторы? Рено, е? Титановый диск, да? Кросс. Так. Қанша жүрілген еді? Неше мың жүрілген? 168 ба? 168 жүрілген дейді.
tak nazirli şamalı kırılgan ekin. Kalan zaklar. Normal. Kaç aytamız bugan? 155 ayta 30 kelsemiz. Udar tiygen jerler jok ko? Bir kazayım batik. Telefon nömerleriz? Telefon 93. 93. 774. 774. 1138. 1138. Metanı var o? Metan var, 100'lük metanı var. 100'lük metanı var. Nixon 2 sorvallarga Nixon 2 машинасы 2013. Жүрүлгөнү канча? 219 000. Краска бар мы деди? Полный, родной машин, тек мажерный краска. Тек сөз жүрүлгөнү кара. Зат түшүп кетти болгон. Страшный зат дома чыгарды, краскилеп, эгип жиберди. Косметика берип жиберди сөз. Полный рад. Любой терма. Любой чек капар тексере береди ой. 65. Титаник диски деп. Өтүп болгон экен. Экскансионер. Канча айтабыз болгон? 65 миллион. 65 миллион айтылат экен. Метан нешил? Метан 80. 80'lik ya metan. Kesin var mı ya? Ava. Telefon numaralar? 33'ten. 33'ten. 320. 320. 76-77. 76-77. Срочный сатылат деп отыр, асығамыз. Арзалау беріп жіберем мен деймін. Так, шихонлар, алып қойып па шихонлар. Шихон шешіп алып қойыпсыз ба? Шихоллан шешіп алып қойыпсыз ба? Ау ана, родной шығарып шешіп беріп жатыр ғой шихоллар. Шихоллар бар. Шихон бар. Астын деп көрсетті, астын. Болды, болды. Мына есіктің жерінде бір не бар екен, удар бар екен, бір зат тиген. Көріп тұр ғой қалған жақлар. Нормал. Төбесінде бар. Мына жерлерінде шамал не барып кетті ғой. Басқа жоқ. Кірмеген екен мен. Нексе 2 сұрап алған, Нексе 2 машинасы бар екен. Нексе 2 Донс Люкс жылы 2015. Жүрілгені 180 мың дейді километр. Жанылысы метан хам бензин дейді. Бағасы 87 миллион. Телефон номеріміз 99 953 29 27 дейді. Есік жауық тұр ғой, ә? Спарк машинасы да бар екен. Спарк машинасы. Краскасы жоқ қой, ә, бұның? Краскасы жоқ. Спарк 2-ші позиция жылы 2016. Жүрілгені 60. Жанлығысы метан хам бензин дейді. Бағасы 95 миллион. Телефон номеріміз 99-953-29-27 номеріне хабарласыңыздар. Кімге ұнаған болса. Так. Алдыңғы баллон алмастыру керек екен. Тек қана баллон алмастыру керек екен. Қалған жақларында не жоқ қой, мотор жақларында. Ал саудаңыз болсын аға онда. Лассетте бар екен достар. Лассетте 1.8 ба? 1.6? Корейский 1.6 болатын беді? 1.6, е? Корейский вариант дейді. Қанша айтамыз оған? 100. Краска бар ма? Краска бар. Шерген жүлі бар екен. Екен. Азыр. Қанша жүрілген? 500. 500 мың жүрілген дейді. Қайыр машина? Сіз айтамыз келсеміз ғой, ә? Аха, телефон номер? 90. 592. 592. 33. 26.
Dostlar, Nexia 1 sarak alarga, Nexia 1. Donus, bir neşe bu? 1.5. 1.5 ya? 1.5. Doğubur gamba tek kana? Tek kana doğubur. Tek kana doğubur. Kraskı var o? Yük bası istengen şirkleri. Yük bası istengen şirkleri istengen. Doğubur dedi, 80 aytladı, basta 20 ay verse? 60 kaladı. 2006 ekin. Gaz metanı var dedi. 90-703-72-01 nomerine haberlasamız. Aslında daha bir nomer var. 91-305-91-31 nomerine. Kimge onağın bolsa son nomerge haberlasamız. Eski şamal. Elip aldım ağa. 333.000 dedi. Sürülgeni. Nakka bulmayı tek doğburga buladı ya. Aha, yaş. Sağdan sıvısın ama. Bu yerde bir damas durgan ekin. Damas satladı dedi 2021 yılı. 100 milyon aydılar damas satladı. 2022 yılı 105 milyon dedi. Bu yerde 2 damas reklama alıp koydu da. Ta bir baylansı görebilirsiniz. 95-76-72-74 dedi. Damas satıladı 2021. Canağı. Bu yüzden 2021. Hazır. Esikini görüyoruz. Haysızken. Bu 2021 bulu gülük. Жерлер жол екен. Кетін олар ұжақпа дедім.